kesempatan yang diberikan kepada saya. Perkenalkan, nama saya Sani Batul Muri, NPM 12114201190230. Di saat ini saya akan mendemonstrasikan etika batuk dan bersin yang baik dan benar. Selamat menyaksikan. Alat yang akan kita gunakan di sini yaitu ada hand soap, tisu, dan masker. Permisi, selamat pagi, Bu. Yes, selamat pagi. Ibu, perkenalkan, nama saya Sani Batul Murik yang akan bertugas pada pagi hari ini. Bagaimana perasaan Ibu pagi ini? Saya merasa batuk, Bu, sama flu. Iya, baik Ibu. Saya datang ke sini itu akan memberikan cara batuk yang benar kepada Ibu ya, Bu. Tujuannya itu untuk mencegah terjadinya penyebaran virus di lingkungan sehingga dapat menyebabkan tertularnya kepada orang lain ya, Bu. Waktunya 5-10 menit. Apakah Ibu bersedia? Bersedia, Sus. Apakah tempatnya di sini aja atau kita ke taman nih, Bu? Di sini aja. Ya, baik Ibu. Apakah ada pertanyaan, Ibu? Tidak ada. Oke. Kalau tidak ada pertanyaan, saya akan memberikan penjelasannya ya, Bu. Ya, Ibu. Cara yang pertama yaitu jika Ibu merasa batuk atau bersin, Ibu bisa menggunakan tisu ataupun sapu tangan untuk menutup hidung dan mulut seperti ini ya, Bu. Ibu bisa menggunakan seperti itu ya, Bu. Setelah batuk atau bersin, Ibu bisa buang tisunya ke tempat sampah. Yang kedua, jika tidak ada tisu ataupun sapu tangan, Ibu bisa menggunakan lengan dalam baju seperti ini ya, Bu. Oke. Dan yang ketiga, itu setelah Ibu batuk atau bersin, Ibu bisa mencuci tangan. Mencuci tangannya itu dengan cara yang benar ya, Bu, seperti ini ya, Bu. Pertama, menggunakan sabun. Yang kedua, usapkan pada telapak tangan. Yang ketiga, punggung tangan. Yang keempat, ujung jari dengan posisi kedua tangan mengunci. Yang kelima, ibu jari. Yang keenam, ujung jari. Secara bergantian ya, Bu. Ya, baik, itu adalah cara mencuci tangan yang benar. Yang keempat yaitu Ibu bisa menggunakan masker saat batuk dan bersin, itu agar dapat mencegah udara yang kotor masuk ke mulut dan hidung Ibu, sehingga Ibu bisa cepat sembuh dari penyakit flu dan juga bisa mencegah terjadinya penyebaran virus ke orang lain ya, Bu. Oke, baik Ibu, itu adalah penjelasan terkait cara batuk dan bersin yang baik dan benar. Apakah Ibu bisa memahami semuanya ataukah ada yang belum Ibu pahami? Sudah, saya sudah memahami. Iya, baik Ibu, bagaimana perasaan Ibu setelah Ibu mendengarkan penjelasan tersebut? Perasaan saya menjadi lebih baik, Sus. Saya sudah mengetahui cara batuk dan bersin yang baik dan benar. Iya, baik Ibu. Terima kasih atas waktunya. Sini saya telah selesai, tapi besok saya akan kembali lagi untuk melakukan tindakan selanjutnya ya, Bu. Yesus. Semoga Ibu bisa cepat sembuh dan Ibu dapat menerapkan cara etika batuk yang baik dan benar ya, Bu. Yesus. Saya permisi ya, Bu. Selamat pagi, Yesus. Bu. Terima kasih. Selamat pagi.